Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün iyünniñ dörtü, bazar ertesi künü. Kün başından Rusiye işğal orduları Donbassta Ukraina Silâlı quvetleriniñ mevzilerine dört kere ateş açqan edi. Mudafaa nazirligi bildirgeni kibi, gece Zaytsevo imayecilerine qarşı minatoplarından ateş açılğan edi. Hafif silâdan cenkeverler Marinkada yerleşken ukrain mevzimlerine ateş açtı. Keçken kün devamında Rusiye işğalcileri 27 kere Donbassta ateş açqan edi. Bunıñ ile Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen silâ qullanıp, şu cümleden, Mudafaa nazirliginiñ malümatına köre, ukrain arbiylerine terrorcılar 40 minanı atqan edi. Eñ faal arbiy noqtalar Avdiyivka, Novotroitske, Ğnutovo ve Lebedınske rayonları. Bundan da ğayrı, işğalciler ağır toplardan Talakivka meskün maallerine ateş açtı, üç mermini uçurtıp. Kimse zarar körmedi. Bozuluvlar aqqında malümat teşkerile. Keçken kün devamında iç bir ukrain imayecisi zarar körmedi. Ukraina Tışqı işler nazirligi mayısnıñ 31-nde Moskvada Ukraina vatandaşınıñ tutıp alınmasını tasdıqladı. Bunı nazirlikniñ spikeri Maryana Betsa bildirdi. Onıñ sözlerine köre, diplomatlar vaqianı ögrene ve tutıp alınğan insanğa konsulnıñ kirsetilmesini talap ete. Evel advokat İgor Çudovskiy aytqanı kibi, Rusiye mahsus hızmetleri Ukrainı Ukrainağa arbiy tehnika qısımlarını qanunsız sürette ketirgeninde şekley. Ukrain siyasiy mabüsi Oleg Sentsovnıñ sağlığını tibbiyet adamları qara qan damarlarına etilgen inyektsiyalar vastası ile qoruy. Yamalo-Nenetskiy muhtar bölgesi boyunca Rusiye talaplarını yerine ketirüv federal hızmetiniñ idaresinde aytılğanı kibi, onıñ alı bir qarardır. Keçenleri Oleg Sentsovğa qol tutuv aktsiyaları dünya boyunca onlarca memlekette keçirildi. Şu cümleden, Kanada, Büyük Britaniya, Birleşken Devletler, Almaniya ve diger devletlerde. Amerikanıñ San-Frantsisko şeerinde ukrain bayraqları ile çıqqan sakinler dünya toplulığını Rusiyede qanunsız sürette tutulğan ukrain siyasiy mabüslerine qol tutmağa çağıra edi. Oleg Sentsovnıñ ayatını qurtarmaq Washingtondaki ukrain cemiyetiniñ vekilleri de çağırdı. Amerikalılarnıñ diqqatını Kremlniñ qanunsız areketlerine celp etmek içün Aq Evniñ yanında toplanğan ediler. Hatırlatam, ukrain rejissörı Oleg Sentsovnı 2014 senesi mayıs ayında Qırımda Rusiye quvetçileri tutıp alğan edi. Sahtelengen deliller esasında onı terror eylemini azırlağanında qabaatladılar. 2015 senesi avgust ayında Rusiye mahkemesi ukrainni 20 yıllıq apis cezasına maküm etti. Mayısnıñ on dörtünde Oleg Sentsov açlıqnı ilân etti. 64 ukrain mabüsiniñ azat ettirilmesinden soñ açlığını toqtatmağa vade ete. Almaniyanıñ Grafenwer şeerinde Strong Europe Tank Challenge 2018 halqara yarışları başlandı. Adet üzre, açıq lükler kününden başlandı. Sekiz millet öz arbiy maşnalarını taqdim etti. İştirakçiler tek tanklarğa baqmaq degil de, zırhnıñ astını köre bildi. Ukrainler bu senen yañartılğan T 84-ler ile çıqışta buluna. 1200 küçlü olğan yañı köçücileri bar. Reverse Trans MİS-İAları, bunıñ ile ateşni idare etüv zemaneviy sistemaları mevcut. Ukrain tankçıları bu yarışlarda ilk sefer bıltır çıqışta bulundı. Yañı Leopardlarda çıqışta bulunğan Poloniyanı aşıp, altı yerden beşinci yerni qazanğan ediler. Ukrainler tanktan ştat mermi ile açılğan atış boyunca eyilerniñ üçlügine kirgen edi. Ukrainada Frenkistan Cumhuriyetiniñ elçisi İzabel Dümon Lugansk vilâyetine barıp keldi. Bunı Lugansk vilâyeti devlet memuriyeti reisiniñ muavini Yuriy Klimenko Feysbukta bildirdi. Birleşken küçleriniñ komandanı Sergey Nayev ile Dümon Birleşken küçler ameliyatınıñ ketişatını ve regionda havfsızlıq vaziyetini muzakere etti. Koloniyalarda aq nezareti boyunca Çelâbinsk komissiyasınıñ temsilcisi Aleksandr Kolçenkonıñ anasını qorquza edi. Bunı Larisa Kolçenko kanalımızğa tarif etti. Onıñ aytqanı kibi, telefon vastası ile laf etkende, Rusiye memurı onı qorquzmağa tırıştı, oğlunı açlığını toqtatmağa mecbur etmesini talap ete edi. Qadınnı advokat hızmetleri paalığa tüşecegi ve oña işğal etilgen Qırımğa kelecegi ile qorquza edi. Saşağa tesir etkenimni talap etti, açlığını toqtatsın dep ve advokatlar ile körüşmesin dep rica etti. Menimce, bu, Saşanıñ izolâtsiyada desteksiz qalması ve alğan qararından vazgeçmesi içün yapıla. Rusiyede qanunsız sürette tutulğan Aleksandr Kolçenko mayısnıñ 31-nde açlıqnı ilân etti. 21 kün evelsi aştan vazgeçken ukrain kinorejissörı Oleg Sentsovnıñ azat etmege talap ete. Qırımlı Oleg Sentsov ve Aleksandr Kolçenkonı Rusiye quvetçileri 2014 senesi mayıs ayında işğal etilgen yarımadada tutıp aldı. 2015 senesi avgust ayında sahtelengen davağa köre terror eylemlerini azırlağanlarında qabaatlap, Rusiye mahkemesi Sentsovnı 20 yıllıq, Kolçenkonı on yıllıq apis cezasına maküm etken edi. Ukraina aliy oquv yurtlarında Donetsk ve Lugansknıñ işğal etilgen territoriyaları, cebe yanındaki territoriyalar ve Qırım mezunları içün merkezler çalışıp başladı. 35 oquv yurtunda Donbass Ukraina, Qırım Ukraina tasil merkezlerinde sadeleştirilgen ketişat boyunca universitetlerge kirmege istegenler ile mesleatlar keçirile, vesiqaları qabul etile, imtianlar teşkil oluna. Bunıñ ile olarğa oqumağa istegen şeerlerine barıp çıqmağa ve anda yerleşemege yardım eteler. Donbass ve Qırım mezunlarınıñ ukrain mektep attestatı ya da ZNO şeadetnamesi olmasa bile, Ukraina oquv yurtuna kire bile. Qırımlılar içün bücet yerlerine kvotalar berile. Abituriyenti tsього roku можуть уже. Bu sene mezunları universitetlerge muracaatta bulunıp, oquv yurtlarına kirüvge azırla bile. 35 merkezimiz bar. Esas şeerler, Dnipr, Lviv, Kyiv, Harkiv, Herson. Raqamlar aqqında aytacaq olsaq, eki yıl evelsi mezunlarnıñ bu kategoriyasına bir buçuq biñ yer, bıltır 2000 yer ayırılağan edi. Bu sene ondan az olmaz. We already had several calls. Bugün muracaat ete ediler, esasnen telefon bağları. Teşkiliy meseleler boyunca telefon eteler, zaruriy vesiqalar, imtianlar aqqında. Zaruriy vesiqalar olmasa, nasıl kirmege mümkün olğanını aqqında soraylar. Soñra ise kiriş kampaniyasınıñ aktiv zamanı başlanacaq. İşğal etilgen Donetsk ve Makiyevkada ocaqlarnıñ ğarq etüvi sebebinden topraq 25 santimetrge çökti. Bunı Donbassta ekologik vaziyetniñ ögrenilmesi boyunca neticelerniñ taqdimi vaqtında vaqtınca işğal etilgen territoriyalarnıñ meseleleri boyunca Vadim Çernış bildirdi. Onıñ aytqanı kibi, monitoring sputnik nezareti vastası ile keçirildi. Olucı ekologik aqibetlerni añlamaq içün topraq suvlarınıñ pompalavı yeterli degil. İşğal etilgen territoriyalarda havflı obyektlerge irişimni almaq kerek. Частину информации ми отримуємо безпосередньо від наших міжнародних партнерів. Soratuvımızğa halqara şeriklerimizden alğan malümatnıñ bir qısmı, suvnıñ bir çoq obyektte pompalanmağanını köstere. Donetskke irişim sıñırlı olğanı içün, yapa bilecegimiz, Gumanitar irişimni açmaq. Mında diplomatiya çalışmalı. Soñra ise irişimniñ açılması içün muayyen tedbirlerniñ yapılması, sulh penceleri ya da havfsızlıq zonaları teşkil olunmalı ve obyektlerniñ tamiri içün ihtisasiy brigadalar kirmeli. Ukrain Olga Harlan Tuniste şemşirler ile qılıççılıq boyunca dünya kupu basamağı ile kümüş qazandı. Finalda Harlan Frenk Manon Brünege, dünya çempionatınıñ eki defa ve Avropa çempionatınıñ üç defa ğalibine on beş, on dört esabı ile yutquzdı. Olga Harlan ukrain taqımınıñ lideridir. 2008 senesi taqım birinciliginde Olimpiada çempionı oldı. 2012 senesi tunç ğalibi. Ukrain em taqım birinciligi, em şahsiy çıqışlarında beş defa dünya çempionı ola. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!